Katukad ti Basol. Tinapalabas, napan nakipagladingit ni Astor EJ Farm. Gapo itipan nakapuor ti farmhouse. Imparik na nakampay idi ti kinaliday na. Imbaga na at tinakaamuan na iti pasamak ket ni Margarita nga asawa na. Impakaamumot ni Dinggas ken ni Astor analpasan ti impaaramid na. Ket pinaltugan na da gesto ni. Sana intinag ida iti naunag adiraas. Iti may sarabi at damagmag na alakay. Ket nakangag da ito'y iti sangit ti ubing. Mas daaw taapay nga dada iti kakaykaywan iti rabii. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Anya ti aramidin nyo dito'y balasang kao. Apay nga ada kayo dito'y. Anya ti aramidin nyo dito kakaykaywan katrabiin. Anya ti napasamak kada kayo. Sa dinaw ti balayaw. Apay, adi ka sumungbat. Agsangsangit kalatan. Kaasing, dito anak mau. Ala, sumurot kayo kanyak. Bakit? Hingka mangisagana, iti kananda gito'y agina. Awan, ay nakasarsarakam kadagita. Iti dalan, di tabantay. Apay akaslag bala ti babae. Jak amaw. Sige nga raw, tamang isagana akon iti kananda. Masong lakay, saan damot akayat timangan, nakamulang-lang latan jay babae. Basta ikabil mo latan timakan iti asdagda, tumasa bakit? Apay nga talakay, anya tinapasama kadakwada, ken asino da? Jak ngarod amaw, bakit? Maasyana kadakwada, iso nga enayabak ida. Imbag man, takinayat dati simurot kan ka. Jak kumakayat nga ayaban ida dito'y balay. Ang maasyanak iti ubeng. Sapay naglamain. Wala. Jay ubing ti importante. Nakakaasay. Maso, saan pa'y anakariing ti agina? Bay amlata. Kasla nga minabambanog iti kalman tay babae. Isaganam lata ti kananda. Wan, itay pa'y anakasagana. Panagkunak, kat ada diferensya ti panunod ti ina. Ha? Wan, bakit? Uray siya klakay. Kastamat ti kunak. Kat kasano nga roden ngay. Anya ti aramidan ta. Padasan ta akasarita ti ina. Intun makariing da. Wan. Anya day jay. Inta kita Basang, anya ti mapaspasamakan ka. Lakay, kasano itanda ita. Agpatulong tansamot tani jay kabisera. Saan? Ita aramidin dayta. Tas antang amaw. Noan niya talaga tinapasama kadagito yung agina.
Basang, saan ka kumangag sangit akasta? Nagsao ka, basang. Kat ibagam, no anya tinapasamak kada kayaw. Si dadaan kami adumnag, basang. Agsubli ako na dyan nagtipunan. Nalpasmeten, timparamid ko a papeles. Akampay idi. Dua kami kiniligaya amang imaton iti farm na. Akampay idi. Kasuratan mi adwa. Tasigurado, pakibiyagan ni Astor ti farm day di Francis. Tanatay dalagat nga ruden. Kat niligaya, awanan day jay. Napan ko inyaw awan, iti nagadayulaunay a lugar. Bala, kat santon aging pagdayjay. Isungay ta, siya kon, ti mangimaton iti farm da, anaglawa. Tinggas, napanan ni amo iji opisina na. Katrimwar matan ni Margareta. Iso nga agsarita taman nga na imbag. Dagi may... Kas ano nga iti ubiyang? Anya ti kas tata iti ubiyang? Basta iwanan niyo. Padakkalan tayo, akaslanak tayo. Ipatag tayo. Pagadalan tayo. Ay, uwan matkait di ah. Kas tate ko na may kine. Rumbang lang akasta ti aramidan tayo. Kas ano nga iti nagan na? Panaganan tayo iti sabali. Anya nga rod nga iti ipanagan tayo kan kuha na. Panaganan tayo iti boy. Uwan matkait di. Kas tamat lang te ko nak. Buy te awag ko kang kuha na. Basta no makita ni amo, katagdamag, ibagayo latan na napidot yo. Uy, imbaga nga anak ti hostess. Nga gayam ne kene. Ha? Uwan dinggas. Kasta tinagtulagan me kene. Nga anak ti hostess ne buy. Nga sana nga mapakan. Iso nga impadawat nan kene. Sige. Kasta nga rudan ti ibagayo kini amo. No bilang tagdamag. Kene. Ang kay di sentro, uwan? Ha? Ang kagumatang iti buwado na buy. Ay, sige. Ikan kay ti igatang mo. Wan, awan parikot. Igatangak mo't iti ado-abado na. Taadamat kwarta. Sige nga rud. Igatangan pa iti ado nga ay ayam na niya. Tapno may aw-awan na tilidiay na. Sige, igatangak iti munmunyika. Uy, anya nga munmunyi ka? Kotse ah. Wano trak, kas jay. Jadi akal talam. Wan, sige. Sige, agora ka ta enak mga iti kwarta niya. Takaaduam tiga tangam, awan? Sige. At da pulis ditoy. Nalabit nga umay daging bistigar iti pan nakapuor ti farmhouse. Bunuan, ada ka matgayam dito eh. Wen, katsika. Apay nga da ka ditoy. Paimbestigarak tinapasama. Kasta? Kat, sige. Abay nga da ka dito eh. Umay ko lang sa rungkaran ti farm.
Gaputawan meten ni Ligaya. Anya ko nga ti bibiyang mo iti farm na. Dakkel ti karbengak. Gaputa siya ti kasosyo ni Ligaya iti farm na. Aniya. Napayagan nga agsosyo kami. Ket ti kotsena alag mutlaeng. Tasaan met anaan ano. Awan karbengam amangala iti kotsena. Aniya? Astor, siyak tinanggatang iti kotse. Gatintin na kanyak. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles. Asyak tinanggatang iti kotse. Aniya. At datulagan mi kiniligaya, may papan iti kotse. Kadita, tadi na pa'y nabayadan amin. Nasken nga ron nga alag matlang ti kotse. Ha? Kan ti farm. At damat lang kasuratan mi adwa. Nagsosyo kami. Nga ron, at da share ko iti farm. Dakkel agatad. Isu nga dakar benga ka makibiyang iti farm. Saan amabalin? Agin lalaing ka matalaklakayan. Ipakita ken ka dagiti papeles. No di ka mamati, Astor. Talaga gayam nga inalmanam ti farm. Saan? Ngem gapu tagayem kami. Nagsosyo kami dito'y farm. Ken saan lang nga iti farm tinagsosyoan mi. No di pa'y ket iti buy and sell a negosyo mi. Aniya. Isuanas ken a siyak ti mangimaton iti farm. Amangan kit dimet no sikat yakin nakam iti panakapuor ti farmhouse. Tap dumatagi kuam ti farm. Aniya? Siyak? Wano si ka, Astor? Ibagaman kaniyak ti pudno? Si kakadi ti aking kapanunutan, iti panakapuro ti farmhouse. Anakatayan daligaya nga agina. Amangan no sika. Nadalos ti konsensya, Castor. Isu nga amangan no sika. Nadalos mat ti konsensya. Ngata? Amamukan, Astor. Impapatay mo day di Don Paeng. Impapatay mo day di Francis. Sa ita, pinapuuram ti farmhouse? Di kagisawang itindi mo na panagnagham. Sige. Engem iti kanito ang mamuak ti pudno. Agsungbat ka, Astor. Para makita, Don Juan. Kita enta. No asino tagsasao kadata itipod mo. Saan ka kabuteng, Astor? Nga uray pa'y alipores mo amin a pulis dito'y iliyo. Ngem takuwatek, luapay anapuuran ti farmhouse. Apay nga adda ubing dito'y mansion. Asino day jay nga ubing? Ay kawa, ma'am. Anak man ti hostess dayjay. Gayem na kenne dayjay nga hostess. Di na kano kabualan nga padakalan. Iso nga yung padiwat nan kenne. Anya? Owan, ma'am. Iso nga ay wanan me takaase mat.
Saan ang mabalin? Papanawan nyo day dyan ubing. Diyak kayat nga adda ubing dito mansyon. Apa yang ay, ma'am? Kat dinakamat an-anoan di ubing. Basta diyak kayat ti ubing dito mansyon. Awan nga ron ti papanana nga sa bule. Awan bibiyang ko. Basta papanawam. Naggapuan ti ubing anak ko na kanyak ni Margarita. Kwa, anak ti hostess nga gayem ni kenne among. Anya? Ay, kasimat nga ro di ubing. Iso nga inalamin Ta, impadawat ti awanan puso nga inana. Nagmayat nga kog taranda diya nga ina. Anya? Total, nasayang patmat nga ubi ang amo. Iso nga pa nga asim ata saan yung nga papanawan. Ngamin, iso tiliw-liwa may kine. Anya? Uray tabasit matekanan na. Kan uray sweldumen ate igatang may itekanan na. Basta saan yung nga papanawan niya among ta kakaasil ngay. Sana ka interesado iti dayta nga ubing. Kaya't chimot nga iwanan. Di makamu kayo. Basta saan nga isuti mang tak-tak iti trabaho yo. Ay, saan among? Nasayang pat nga min dia nga ubing. Nasayang pat na boy. Ay, aywanan me. Ayam lang ta mo na nga aramiden. O sige, makamu ka. Among, kaya't ni Ma'am Margarita nga papanawan me ti ubiyang. Awanan bibiyang ko. Basta tima ko na. Basta saan na maapiktaran ti trabaho yo. Ay, sige angong. Ay na, laglagi pan mi nga kanayon di ata. Kunak man no pinapanaw yon ti ubing? Saan kano kuna ni amo? Basta saan mi kano abaybay-an ti trabaho mi, ma'am. Anya? Intulok ni Astor nga adda ubing dito mansyon? Kat, awan mat nga mente dakas na. Si kalaang mati agmad-mad eh. Ngam kayat mat ni amo. Di siyempre, ni amo titong palan me Ta iso mati talaga nga amo me. Wan nga rod. Anya? Awan pa'y asim mat iti ubiyang, ma'am. Kaslasaan ka nga nag-ubiyang. Basta diyak kayat nga adda ubing dito mansyon. Ing kareme ka ni amo nga saan may nga baybayan ti trabaho me. Iso nga awan ti pagdanaga, ma'am. Oray pay! Ayan ti ubing. Tas siya kun ti mang papanaw kan kuana. Sige padasam, Margareta. Pati ubiyang, pakatam ite sinasayro nga ugalem. Hey! Anya? Kasi ti ubiyang, iso nga di mo papanawan. Kan maysa, inaproberan nga rod ni amo nga agnad ito'y mansyon ti ubiyang. Iso nga awan ti magbalen mo Talaga anak karit ka, dagimay. Ay, basta awan madiyang araramedak. Ma'am, kan basta ustot araramedak. Dagimay. Kasla si kamat tan tinaturturay ngam siya. Naturay ka, ma'am. Awan makunak edta, tasawan na ka ni among. Ngam no madit araramedam. Ay, lumabanak Karkaro no papanawam ti ubiyang. Di oraglaban ta. Dagimay. Awan, ma'am. Labanan ka nga talaga no kasa ti ugalem. Kanudang ram ti ubiyang. Ay, ibalas ko Diyak kayat nga kakaasi ti aramidam iti ubiyang, ma'am. Anya manen tinangag ko ang nagsubangan nyo kini Ma'am Margarita. Kat na ko na nga papanawon mi kano ti ubiyang. Idinto ta ko na ni amo nga awan anya man nakan kwa na nga adi ubiyang ito'y mansyon. Basta saan nga maapektaran ti trabaho me. Iso ako nak ano di ang ran na ti ubiyang. Kat ay, ibalas ko adinggas. Di oray man aglabuan kami. Tagimay. Saan nga magbalin nga di ang ran na ti ubiyang. Ay, talaga nga danugak ti ulo ni Margareta no kasta ti aramidan na. Basta liklikam ti panagsubang yo, dagimay. Diyak nga ron matmaliklikan no kas ti aramidan na. Ay, labanak Kog tara. Dagimay. Kasi lang nga ron di ubiyang ta. Awan. Tangiwat mo.
Wan gayam. Nalipatakmanan. Awan gayam. Naibagam kadi kini kalalili, asibibiyag niligaya. Saan? Jack ay bagbag ate kastakan ko na. Kastamat te kunam. Nasayaat. Sana mabalin nga dasabali ang makaamo, asibibiyag niligaya. Kastamatan ti maysa nga anak na. Owan tinggas. Laglagi pakdiata. Kaamam tangiwat mo, Dagimay. Nalawag. Owan tinggas. Naskan kadi a kanunungam ni Dagimay iti kayat na ama pasamak, Astor. Ah, Ti ubing anakitak dito mansyon. Intulok mo nga agnaed dito ay. apay. Anya ti pakasak naram iti ubing, ah? Kat di nakamat-ananwan. Diyak kayat nga adda pasalsali nga ubing dito ay. Iso apapanawak ti ubing. Makaamukay ti kayat mong aramidan. No kasta. Itulok mo apapanawak ti ubing. Saan? Anya? Di ta agkin naawatan ah. Bay amon ni Dagimay. Anya kumakan ka no adda ubing dito yung mansyon? Saan mat asikat ti mangaywan? Iso abay amlang no day ti pakaragsakan da. Anak ti hostess? Ngam adda dito'y mansyon? Sumardeng kan! Ala, panawan na kaduti silit ko. Kayat ko ti agmay maysa. Panawan nak ditoy! Di mo urayan ama kapong tutakan ka. Mapapanaw nga ta ni Margarita ti ubing nga ay Wanda Dagimay ken kalalili. Maamuan to nga tamat ni Astor nga anak ni Ligaya ti ubing. Gagayem, di yuliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika Jun Rebutazo. Computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.